Салам пурне те! Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци Крымран пысӑк та усӑллӑ ӗҫсем пурнӑҫласа таврӑнчӗ. Урнӑ тилӗсем ялсене тапӑнаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ 1700-е яхӑнах, терӗҫ правительствӑри канашура. Республикӑри спортпа туслӑ ҫемьесем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗлтӗр ҫине тӑчӗҫ. Ҫурхи ыйтусене татма памалла, ейӳ пуҫланиччен пӗвесене тӗрӗслемелле, шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсене сапламалла, ҫур акине хатӗрленмелле. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей тытӑмне кӗнӗ Крымпа Севастопольти ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантармалла. Республикӑри бюджет программи пурнӑҫланнине тӗрӗслемелле. Ӗҫ нумай. Вӗсем ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен планеркӑра калаҫрӗҫ. Суту-илӳ тытӑмӗ вӑхӑтлӑха лӑпланнӑ темелле. Туянакансем сахалланнӑ, ҫавна пула налук тӳлекенсем те чакнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика бюджетне 3 миллиард та 7 миллион тенкӗ тупӑш кӗнӗ. Налук шутне кӗмен укҫа чакнине палӑртрӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алкоголь акцизӗсенчен тупӑш чакнӑ сӑлтава халӑх дружинипе тухса тӗрӗслеме хушрӗ. Кризиспа кӗрешмелли программӑна ҫӗршыв шайӗнче йышӑннӑ. Унта бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шутне тата вӗсен ӗҫ укҫине пӗчӗклетме хушнӑ. Чӑваш Енре нимӗнле улшӑнусем те пулмалла мар. Бизнес аталантаракансене те эпир пӑвман та, ун пек тума шутламан та, терӗ Михаил Игнатьев. Май пур таран вӗсене пулӑшмалла терӗ. Ҫав тӗллевпех Турципе, Крымпа, Севастопольпе тачӑ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталанаҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр Сочинче чухне Крым Республики Пуҫлӑхӗпе Сергей Валерьевич Аксеновпа килӗшӳ пуснӑ. Ҫавнашкалах Севастополь губернаторӗпе Сергей Иванович Меняйлопа. Ҫавна майӑн паянхи куна эпир унта ӗҫлӗ тӗлпулусенче калаҫталтӑмӑр, хӑшӗнчен эпир вӗсене пулӑшма пултаратпӑр. Мӗнле пирӗн лайӑх енсем пур, чӗнтӗмӗр пирӗн пата килсе отрасльти министрсене кунта килсе пӑхмашкӑн хӑйсен делегацийӗсемпе образовани, здравоохранени, культура, спорт енчен пӗрне-пӗри пулӑшса малалла утатпӑр тесе калаҫтартӑмӑр. Ирӗлтернӗ асфальт сарассипе Шупашкарта ӗҫсем пыраҫҫӗ. Малашне виҫӗ бригада икӗ сменӑпа тухма палӑртнӑ. Тилӗсем урмӑшнӑ чире пула питӗ тискер. Вӗсен шучӗ 1700-е яхӑн. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсен эрне хушшинче чирлӗ чӗрчунсене пемелле. Ҫӗр пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун тӗлне арендӑшӑн тӳлемен компанисен йышӗнче Атӑлҫи пир-авӑр компанийӗ. Вӗсен парӑмӗ 2008 ҫултанпа 126 миллион тенке ҫитнӗ. Пурлӑхӗ банкра пулнипе суд приставӗсем вӗсене ниепле те арестлеймен. Хальтен тата хайхискерсем панкурта тухнӑ. «Волгостройдевелопмент» предприятирен те 89 миллион тенкӗ таран шыраса илмелле. Михаил Игнатьев пурне те тимлӗ тата чыслӑ ята варламасӑр ӗҫлеме сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци Крымра чылай усӑллӑ тӗлпулусем ирттерчӗ. Симферополь хулинче акӑ Крым Республикин Министрсен Канашӗн председателӗпе Сергей Аксеновпа килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев тата Сергей Аксенов Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Крым Республикин Министрсен Канашӗ суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫпа культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Документра регионсен промышленность продукцийӗпе тата ытти таварпа тивӗҫтерекен хуҫалӑх субъекчӗсен ӗҫне аталантармалла. Чӑваш Енпе Крым промышленноҫ предприятийӗсемпе паллаштаракан информацие улӑштармалла. Апат-ҫимӗҫ комплексӗн организацийӗсем, ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлемелли условисем йӗркелесси пирки палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес енӗпе ҫыхӑну тытса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳ турӗҫ. Документа Крым Республикин ӗҫпе тивӗҫтерекен министрӗ Елена Романовская тата Чӑваш Енӗн халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен службин ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Сергей Викторов алӑ пусрӗҫ. Тӗлпулура Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодоси пӗртӑван хуласем пулса тӑни тата Патӑрьелпе Бахчисарай районӗсем туслӑ ҫыхӑну йӗркелесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Халӑхра килӗшӳ пулсассӑн, пӗрне-пӗри ӑнланса пурӑнсан, паянхи пурнӑҫра пӗтӗм йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать. Мӗншӗн тесессӗн кашни хӑйӗн культура, кашни халӑхӑн пурӑнаканни пӗр-пӗрин культурине пӗрне-пӗри лайӑх ҫитерсен, пӗрне-пӗри лайӑх ӑнлантарса парсассӑн, вӗсем пӑхмаҫҫӗ, мӗнле чӗлхепе калаҫаҫҫӗ, мӗнле тӗне ӗненеҫҫӗ, пӗрне-пӗри хисеплеме вӗренеҫҫӗ, ҫамрӑк ҫитӗнекен ӑрӑва ӑнлантарса. пама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫынсем килӗштерсе пурӑннисӗр пуҫне нимӗнле те урӑхла ҫитӗнӳ тума пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫитӗнӳре эпир каласшӑн пӗрле килӗштерсе пурӑнакан Крымри халӑхсене яланах вырӑна хурса аталанса пыма. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре Крым Республикинче пулнӑ май Симферопольти предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Симферопольти электротехника завочӗ кӑҫал 70 ҫул тултарать. Предприятире чукун ҫулсене электричествӑпа тивӗҫтермелли тӗрлӗ тавар туса кӑлараҫҫӗ. Заводра вӑй хуракансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗр 13 пин тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫисемпе калаҫнӑ май малашне Чӑваш Республикинчи предприятисен таварӗсене вӗсем патне кӳрсе килесси пирки каларӗ. Пахча ҫимӗҫ ӳстерес ӗҫ ҫӑмӑл мар, тухӑҫлӑ вӑй хума тӑрӑшса ӗҫлемелле. Крым теплица пӗрлешӳ 24 гектар ҫӗр тытать. Кунта ҫулталӑкне 24 тонна пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илеҫҫӗ. Предприятире продукци пахалӑхне тата та лайӑхлатас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсен футбол клубӗн стадионне те ҫитсе курчӗ. Кунта ытларах профессионаллӑ клубсенче вӑй хуракан спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Симферопольти предприятисен ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енрен килнӗ делегаци унта пурӑнакан чӑваш элчисемпе тӗл пулчӗ. Тӗлӗнмелле ӑшӑ тӗлпулу пулчӗ вӑл. Кам унта пурӑнать, Чӑваш Енчен хӑйӗн вӑхӑтӗнче килнӗ, совет вӑхӑтӗнче килнӗ ҫынсем вӗт уйрӑлса тӑнӑ ӗҫченлӗхпе, ӗҫченлӗхсе уйрӑлса тӑнине кура кунти кунта ӗҫлекенсем, хӗрсем качча тухнӑ. Паян эпир Крым теплицӑра пултӑмӑр. Директорӗ калать, пирӗн чӑваш ҫыннисем лайӑх ӗҫленине. Ҫавӑнпа та сире питӗ пысӑк тав. Эсир ҫакӑнта йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел пурӑннӑшӑн, паянхи куна ҫамрӑк ӑрӑва йӗркеллӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн малалла эпӗ шанса тӑратӑп, пирӗн ҫыхӑнусем тата лайӑхланса пымалла. Сирӗн пирӗн пата килсе ҫӳремелле, тӑванлӑха пӗтермелле мар. Вот вӑл чи-чи кирлӗ япала. Елена Фролова Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ. Крым Республикинче вара ҫамрӑк чухнех тӗпленнӗ. Кунтах ӗҫленӗ, качча кайнӑ. Чӑваш Енпе Крым хушшинче йӗркеленнӗ туслӑх кӑшӑлӗ вара ҫулсерен ҫирӗпленнине палӑртать. Чӑвашран, Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ, Климкасси ялӗнчен, юнашар ялсенчен те кунта Туҫаран нумай. Ял ячӗсене те манса кайнӑ ӗнтӗ вот халь кунта кам пурӑнать. Но пӗрне-пӗри паллатпӑр пурпӗрех. Урмарский районтан, Вурнарский район, вот сосед кунта тӑрать ман. Кунта Яльчикский районта нумай. Пирӗн Йӗпреҫсен тоже кунта, Йӗпреҫренчен нумай кунта. Шупашкартан Шупашкартан та пур-ха. Канаш районӗнчен те пур. Кунта нумай. Калаҫҫӗ даже колхоз та пулнӑ теҫҫӗ чӑвашсен. Тӗл пулӑва пуҫтарӑннисем пӗр-пӗринпе хутшӑнса, юрласа, ташласа савӑнчӗҫ. Уява пухӑннисем малашне те тӗл пулма калаҫса татӑлса пӗр-пӗринпе ӑшшӑн сыв пуллашрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитет. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ветерансене правительство ҫуртӗнче йышӑнчӗ. Вӑрҫӑ витӗр тухнӑ паттӑрсене юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Паян пурӑнакан кашни вӑрҫӑ ветеранӗ чӗрӗ палӑк пек. Вӗсене тем тесен те упрама тӑрӑшмалла. 70 ҫул иртнӗ пулин те уява пухӑннӑ кашни ветеран куҫӗнче иртнӗ хӑрушӑ вӑрҫӑ саманчӗсем вуланчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи питӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ. Тӑватӑ ҫул хушшинче фронта Чӑваш Республикин 208 пине яхӑн хӗрӗпе ывӑлӗ кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла унтах пуҫ хунӑ, тӑван килне таврӑнайман. Паянхи кун республикӑра 1550 вӑрҫӑ ветеранӗ тата инваличӗ, 22 пине яхӑн тыл ӗҫченӗ, пин ҫын ытла тӑлӑх арӑмсемпе вӗсен ачисем пурӑнаҫҫӗ. Ленинградри блокадӑна тӳссе ирттернисем, палла, республикӑри 51 ҫын тивӗҫнӗ. Ҫапла пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн салам сӑмахӗнче. Тӗлпулӑва килнӗ кашни ҫыннах алӑ парса ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Тавтапуҫ. Эпир пуҫтарӑнса ахаль пуҫтарӑнман иккен, вилнисене хака хучӗҫ. Тавтапуҫ. Нумай пулмасть республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе Крымпа Севастопольте командировкӑра пулчӗ. Чӑваш салтакӗсем унта та службӑра тӑраҫҫӗ. Вӗсен лару-тӑрӑвӗ пирки Михаил Игнатьев командирсемпе те тӗл пулса калаҫнӑ. Салтаксем паянхи куна илес пулсассӑн йӗркеллӗ хӑйсен службине ӑса туса пыраҫҫӗ. Ун пирки тав сӑмахсем каларӗҫ мана командирсем. Кам корабльте, кам атомный подводный лодкӑра служить тӑвать. Ҫавнашкалах эпир тӗл пултӑмӑр хамӑр чӑваш ҫыннисемпе. Вӗсем шанса тӑраҫҫӗ. Ытти регионсем пулӑшнипе, эпир пулӑшнипе вӗсем ура ҫине, ик ура ҫине ҫирӗппӗн тӑрма часрах пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ парса хӑвартӑм Республика Крым пуҫлӑхне, ҫавнашкалах Севастополь губернаторне приглашенисем. Вӗсем ҫитес уйӑхсенче килмелле, тӗрлӗ тӗслӗ делегаци, тӗрлӗ тӗслӗ отрасльсенче пӑхмалла. Эпир вӗсене пулӑшма хамӑр ҫине явап илтӗмӗр. Ветерансене чысласа хисеплени питӗ лайӑх пулӑм. Патшалӑхпа обществӑн вӗсене сыхламалла. Паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнасси, хисеплесси пирӗн пысӑк тивӗҫ. Вӗсем ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва лайӑх тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Тем тесен те мирлӗ пурнӑҫа сыхласа, упраса хӑварасчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Ку авари Комсомольски районӗнчи пӗр яла хуйхӑ илсе килнӗ. Рабочисен бригади вӗсем пурте тенӗ пекех Вутлам ялӗнчен Мускаври стройкӑна ӗҫлеме кайма тухнӑ. Нарӑсӑн 28-мӗшӗнче ирпе ултӑ сехетре тӗп хулана ҫитме 82 ҫухрӑм юлсан 40 ҫулти водитель тытса пыракан «Фиат» микроавтобус бетон блоксем ҫине пырса тӑрӑннӑ. Ун пирки Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служба сотрудникӗ Марина Андреева каласа парать. Комсомольски районӗнчен тухнӑ микроавтобус строительство ӗҫӗсем ирттерекен бетонпа пӳлсе хунӑ вырӑна пырса тӑрӑннӑ. Салонра 18 пассажир пулнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ суранланнӑ, Алпӗрери арҫын тӳрех вилнӗ, тепри урине татнӑ хыҫҫӑн больницӑра ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Республикӑн Шалти ӗҫсен министерствин ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗ ҫавна май пассажирсене турттаракан общество транспортне, Уйрӑмах маршрутлӑ микроавтобуссене ҫирӗпрех тӗрӗслесшӗн. Мускав ҫывӑхӗнчи аваришӗн айӑплӑ пулма пултаракан «Фиат» микроавтобус водительне юлашки ҫулсенче 12 хут ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн айӑпланӑ. Асӑннӑ автотранспорт хатӗрӗ тӗлӗшӗпе право йӗркине пӑснӑ 15 тӗслӗх шута илнӗ. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ Шупашкар хулинче синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ хутӑша саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Сакӑр ҫынран тӑракан ушкӑнра виҫҫӗшӗ Украина ҫыннисем пулнӑ. Халӗ ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хура чунлӑ бизнесменсене вара арестленӗ. Наркотӗрӗслев спецназӗн ҫак хваттере чӳречерен кӗме тивнӗ. Полици ӗҫченӗсем хваттерте 2 килограмма яхӑн концентрат шыраса тупнӑ. Унран вӗсем 20 килограмма яхӑн психотроплӑ хутӑш тума пултарнӑ. Айӑпланакансем Чӑваш Енре вахта мелӗпе ӗҫленӗ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, бизнесменсем наркотик туянакансемпе интернет урлӑ калаҫса татӑлнӑ. Хура пасарта сутса тунӑ тупӑша Украинӑри Приватбанкра уҫнӑ счет ҫине куҫарса пынӑ. Наркотик саракан ушкӑна Чӑваш Енрен тухса кайма паман, вӑхӑтра тытса чарма ӗлкӗрнӗ. Шӑп сакӑрвунӑ ҫул каялла пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш автономийӗн халӑх комиссарӗсен канашӗн йышӑнӑвӗпе учительсен пӗлӗвне ӳстерекен институт туса хунӑ. 1993 ҫултанпа вӑл вӗренӳ институчӗ. Ку эрнери ытти паллӑ пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. 1839 ҫулхи пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче историк, этнограф, Хусан университечӗн ӑсчахӗ, Вяткӑпа Хусан кӗпӗрнисен халӑх училищисен инспекторӗ Василий Магницкий ҫуралнӑ. 45 ҫул каялла 1970 ҫулхи пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Совет венгр туслӑхӗн Чӑваш Енри уйрӑмне йӗркеленӗ. Шупашкарта Хевеш Маттезалк урамӗсем, Эгер бульварӗ пур. Чӑваш студенчӗсем Эгер хулинче Шупашкар микрорайонне ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. 1924 ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Хитекушкӑнь ялӗнче РСФСР халӑх артисчӗ, Чӑваш музыка театрӗн никӗслевҫи, чӑвашсен пӗрремӗш оперин Шыварманӗн режиссерӗ Борис Марков ҫуралнӑ. Шупашкарта республикӑри ҫемьесем хушшинче йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ церемоние Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников, Единая Россия партин Ҫирӗп ҫемье проектӑн регионти координаторӗ Валерий Филимонов хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене халалланӑ йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Уява уҫнӑ церемонире Михаил Игнатьев тухса калаҫрӗ. Чи пысӑк парне вӑл – медальсем мар, сывлӑхпа лайӑх кӑмӑл, ҫемьесем туслӑхпа ҫирӗпленни, терӗ вӑл пухӑннисене. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ районпа хуларан 44 ҫемье команди хутшӑнчӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Пӗтӗмпе кунта 138 ҫын ӑмӑртрӗҫ. Эпир кӑҫал кунта пӗрремӗш хут ҫак ӑмӑртура ҫак ӑмӑртура хутшӑнатпӑр. Питӗ килӗшет, атмосфера кунта питӗ спортивный. Спорт вӑл туслӑх, лайӑх. Пурне те пӗрлештерет, сывлӑх парать. Ҫемье командисем йӗлтӗр эстафетинче виҫӗ ушкӑнпа ӑмӑртрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ вунӑ ҫулчченхи ача категорире Шупашкарти Ишуткинсем, ашшӗ-амӑшӗ тата 15 ҫулчченхи ачара тӗп хулари Красновсем, ашшӗ-амӑшӗ тата 17 ҫулчченхи ача ушкӑнра Канаш районӗнчи Егоровсен ҫемйи чи лайӑх вӑхӑтпа мала тухрӗҫ. Халӑх халӗ ҫаврӑнчӗ физкультурӑпа спорт енне. Вӗсене пурне те сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн пата йӗлтӗрпе ярӑнма килччӗр кунта. Эпир вӗсене хапӑлласа кӗтсе илетпӗр кунта. Ӑмӑрту вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алангина, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен.